cuando el gran adelantado señor Pedro de Mendoza pisó la maravillosa tierra argentina y estau. Cuentan que traigo embarcado con él como algo preciso los primeros yeguarizos, seguro potros y yegua, que largó sobre las leguas de este inmenso paraíso. Hasta entonces los nativos habían andado de a pie, dice la historia por qué hay otros vestigios vivos. Después en los campos pasivos me lo imagino al indiano aguaitando los pantanos, y hasta lo imagino al pillo en el sol de algún potrillo entibiándose las manos. Porque desde entonces el pingo fue para el indio sagrado, lo domó con gran cuidado y lo adiestró con distingo. En él lo vieron los gringos y los blancos en sus ensayos, aparecer de a caballo en pelo, nomás en pelo, sin látigo y sin pihuelo, pero veloz como el rayo. Y fue el amigo más fiel que el pobre paisano tuvo, desde que sin paz anduvo peleando en la guerra cruel. La pampa lo vio sobre él aguaitando al español, y como sin arrebol en pata y de poncho bayo durmió y murió de a caballo rumbo a la puesta del sol. En el más de un bandolero buscó salvación y viaje, huyéndole al milicaje, al jefe y al estanciero. En él anduvo el matrero Juan Bautista Bairoleto, ganando estima y afecto de quienes lo cobijaron, pero sin él lo mataron sus viejos contrarios netos. Y fue el pingo sin temblor también quien llevó sin suerte ideales, armas y muerte que acarreara el invasor. Y repechando el rigor de cada siglo sin queja, anduvo en la patria vieja por la que el indio peleó, y en la nueva galopió sudado hasta las orejas. En él fueron a la escuela miles y miles de niños, y en Anca llevó el cariño de la maestra que vela. En él anduvo la abuela para truequear sus tejidos. En él el pueblo ha crecido desde los mares a las cumbres, sin ver por la mansedumbre del que siempre ha obedecido. En él más de un general posó su altiva figura, muy seria, soberbia y dura para el mito universal. La patria le debe el leal sentimiento a su victoria, y ante su intachable historia, que es base, rumbo y camino, andan muchos argentinos como falto de memoria. Si hasta el ejército grande en él salió a hacer estrago y sembró penas y halago desde el Gran Plata a los Andes.
y tras la senda que expande algún día de oropel, le han de valorar el fiel galopito y voluntad, cantando a la libertad que conquistaron en él. Si hasta la misma bandera en él flameó con valor y le prendió el sembrador, el arao y la pechera, que alegre la patria entera se sentiría en sus playos si pa' un 25 de mayo con el pueblo y los cantores viera cubiertos de honor y embanderado al caballo. Que guarde pronto el chicote y su látigo el verdugo, si ya le ha sacado el jugo, ¿qué más quiere el Don Quijote? Porque si al paso o al trote siempre ha sido servicial, tendrá que haber al final ganado el sol que lo irradie, para que nadie tenga que tratarlo mal.